ras syalom man bandu kam kerina Mamre i bas minggu enda. Jumpa ka kita mulihi i bas kita ngerenungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Jadi sope denga ipeseh kami kata enda, mari sipesikap ukurta ras kerina kegeluhenta, ras kita ertoto. Bujur Tuhan i bas penemanindu geluh kami. Sampatindu ka kami i bas paksa enda i bas nuriken kebenaren katandu. Ajari kami, Tuhan, pengasup kegeluhen kami, gelah kami ngantusi ras ngasup kami makekensa sura-surandu i bas kerina dampar kegeluhen kami. Endam pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Mamre kekelengen kami i bas Tuhan, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda erpalasken Kitab Kuan-kuanen pasal 23, iogeken kami ayat 12 seh ku bas ayat 16, bagenda katana. Perdiatekenlah ajar gurundu jenari erlajarlah, pekeri gegeh. Ola kam biar-biaren ndidik anakndu, adi pekpekndu ia labo ia mate, tapi selamat. O anakku, meriah kal ukurku adi pentar kam. Ersurak pusuhku megiken kam melasken ranan si dem pemeteh. Cibarendam Kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Arah pengogen enda, sada hal tema si ipeseh man banta emkapen, "Didiklah anakndu." Mejuah-juah Mamre. I bas kita ngerana soal mendidik anak, ntah pe i bas kita berbicara soal uga keberadaan anakta, panjang kal cerita si lit i bas kita kerina sebagai orang tua. Banyak pengalaman i bas kita ngenen perkembangan anakta. Melala suka dan duka ketika kita mendidik anak-anakta. Janah man bandu Mamre, si langa ibereken Tuhan tuah pe, bukan berarti kam la lit porsindu i bas paksa enda. Lit, kam pe pernah sebagai anak man orang tuandu. Tentuna melala nge enda kontribusi si banci kita saling melengkapi i bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Jadi sada hal lebe si pikirken ntah pe si renungken, la lit kepeken jalan pintas i bas doni enda, i bas mendidik anak. Kerina enda labo banci idatken secara instan, tanpa ada sebuah proses. Tapi i bas mendidik anak e, kerina harus menjalani sebuah proses yang panjang dan berkesinambungan. Adi anakta kitik denga, lit kang lalap pengajaren si man didiken man bana. Enggo ia memasuki usia remaja permata, enggo pe ia erjabu. Lit lalap pendidiken si perlu secara terus-menerus sibereken man anak-anakta selaku orang tua kita man bana. Jadi i bas mbereken pendidiken man anak-anakta enda, uga kita membenahi dia sejak dini sampai kepada usia dewasa, kerina kita memiliki pengalaman-pengalaman. Tapi dikune anak-anakta, i bas kita ngajarken ia, la begikenna pengajarenta e, bahkan la ipatuhina, la diatena pe. Kai harus silakoken sebagai orang tua? Apakah ketika kita sudah mengajarkannya, ya, peturut bage-bage saja, enggo mbarenda kukataken, enggo mbarenda kusingetken ningen? La kepeken bage kita ituntutna selaku orang tua si erkiniteken man Tuhan. Kita sebagai orang tua, ntah pe kam sebagai Mamre si erkiniteken man Dibata, tidak pernah ada istilah tertutup peluang untuk beroleh hikmat yang Tuhan berikan i bas ndidik anak. Kai si ikataken i bas Kitab Kuan-kuanen pasal 22 ayat 6? Adi anakta la patuh megiken pengajarenta, nina anak-anak si la patuh wajib ndatken tegoren ras pe tongkat, nina je, adi dalam bahasa Indonesia bage. Jadi i bas tegoren si ialokenna e, bagaimana kita menegor dia, i jenda butuh uga enda kehadirenta sebagai figur orang tua man anak-anakta. Uga caranta menegor ia i bas kesalahenna, ras uga kita ngajarken ia, bahkan merangkul dia ketika dia gagal dan lain sebagainya. Orang tua e kai si iperlukenna i jenda? Hikmat. Dan hikmat yang dia perlukan itu bukan hikmat yang diajarkan dunia, tapi hikmat si ibereken Dibata. Kepentaren si ibereken Dibata menjadi palasta, lako banci ngajarken ia, menegor dia, gelah eteh anak-anak e, ketika dia melakukan kesalahan, ini adalah guru bagi dia untuk beroleh hikmat ntah pe pelajaran i bas kesalahenna. Bage ka pe selanjutna, uga caranta sebagai orang tua, adi anakta e langa enda bagi sura-suranta i bas kita mereken pendidiken, la lit respon bas ia. Bahkan kegeluhenna semakin menjadi si la payo si erbanca tondel ukurta sebagai orang tua. Kalau kita melihat Kitab Ulangen pasal 11 ayat 19, i jenda ituriken bahwa kita sebagai orang tua harus kepeken ngajarken anakta e labo hanya cukup satu kali, tapi ikatakenna je berkali-kali, berulang-ulang. Kai tujunna enda? Tujunna enda emkapen gelah mengajar e. Labo enda lit istilah gelah me enggo saja. Dulu kan aku udah bilang, enggo kukataken man bandu. E kapen. Janah ketika kita diperhadapkan berulang-ulang kali memberikan pengajaran atau pe pendidikan, mungkin lit ka sada statement bas kita. Adi anak-anak genduari usursa kataken, langa pe dung kita ngerana, enggo tekna jabapina. Erbahanca melas ka siakap megisa jabapina rananta e, sebab enggo usursa turiken ninta ka. Payo. Sebab bage kin anak si genduari. Dia tidak mau mendengarkan ocehan-ocehan tanpa bukti i bas kegeluhenta. E maka i bas si enda, i bas kita ngajarken ia berkali-kali, bukan dengan kata-kata saja, tapi Tuhan ngajarken kita sebagai orang tua dengan cara pengajaran yang variatif. E maka, dengan cara apa? Contohna, adi orang tua e atena anakna nggeluh i bas Kata Dibata, orang tua e lebe harus jadi kalak si enggo nggeluh i bas Kata Dibata. E contoh kecil. Jadi adi ateta anakta jadi si bagenda, orang tua e enggo menunjukkan sikap yang demikian. Bagem tuntuten anakta genduari. Jadi kita kerina enda adi hanya omdo, omong doang, la kal kita diatena banci lo begikenna pe, adi la ka ia tunduh ketika kita mengajarken ia ras si debanna. Tapi man bandu kam Mamre, sada hal iakap kami erpalasken Kata Dibata, si menjadi renungenta i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, emkapen. Kita sebagai orang tua harus kepeken lit lalap bijak i bas kai pe. Kita harus memiliki kebijaksanaan dalam hal apapun, termasuk kita wajib memiliki kejujuran terhadap kondisi kita ras pe perbahanenta, kai si enggo silakoken man anak-anakta. Adi sinen i bas perikopta enda tole, kewajiban orang tua e i bas mereken pendidiken man anak-anakna e enggo wajib ilakoken. Tapi i bas kita nehi kewajiban e, apakah kita menginginkan anak kita mendapatkan yang terbaik sesuai dengan apa yang kita harapkan ras kai tindaken si enggo banci sibereken man bana? Apakah mendidik ia, menegor ia, membimbing ia, memfasilitasi ia hanya sebagai tanggung jawab bage-bage saja ngenca siakap? Apakah yang kedua, i bas kita mpebelin-belin ia ras ngajarken bahkan mendidik anak e, suari ras berngi jadi ukurenta kai harus silakoken? Jadi, adi sinen tingkat kesibukenta genduari, tuntuten pekerjaan e pe cukup banyak menyita waktu dan pikiran kita, bahkan perasaan kita. E maka megati ketika kita diperhadapken ras anak-anakta, kita mengatakan kita membutuhkan quality time. Megati e sipakeken erkai, makan-makan, jalan-jalan, olahraga bareng. E ngenca. Lebih asa si e, mungkin kita tidak tahu apa yang harus kita sampaikan kepada dia. Erkiteken waktuta, buen kita bekerja, bekerja, dan bekerja. Dan ujung-ujungna sikataken erdahin pe aku gelah anakku e pagi. Tapi di dalam perkembangan pertumbuhan bahkan menggumuli masalahna, buen dipahami orang di luar diri kita. Termasuk asisten rumah tangga, termasuk nini bulangna, termasuk hanya kalangen ndehara ras si debanna. Uga ninta mereken solusi man bana. Uga mungkin kita lit ikatan emosional yang dekat dengan anak-anak kita ras si debanna. Tapi i jenda me uga kita sebagai orang tua itu harus memiliki hikmat yang berasal dari Tuhan. Sebab bena-benana enda melala kal kita ibereken tanggung jawab ras pe kewajiben nandangi anak-anakta sebagai orang tua ku ia kerina. Uga kita banci menggali potensi diri kita. Tentuna, adi enggo ititipken Tuhan, enggo bereken Tuhan anak ku bas jabuta, jangan pernah kita anggap itu menjadi beban si erbanca ceda ukurta, melala si nanggelta. Uga pe kondisi anakta, baik buruknya kehidupan dia, bahanlah e jadi sada keriahen man banta, seh maka i bas kita mendidik ia pe la pernah lit kata bosan ras cukup. Tapi selalu kita benahi diri kita, selalu kita memberikan peringatan, persinget, menegor, mengasihi dia dengan didikan ras si debanna. E maka selanjutna erpalasken kata enda, berekenlah anak-anakta e bertumbuh ras belajar i bas kesalahen, tah pe i bas setiap kesalahan yang pernah dia lakukan. Kita sebagai orang tua jangan terlalu gampang mencas, menghakimi, bahkan megati la sigejap, adi bage nangko loko pagi jadi kai pe, edehndu, la kal payo e. Amin pe siakap la enda begiken anakta e cakapta e. Tapi itu adalah kata-kata si lo perlu man belasenken. Tahan diri. Harus kita belajar menahan diri. E maka kejujuren ning kami i jenda kita sebagai orang tua. Adi anakta la bagi ukurta, jujurlah kita terhadap diri kita sendiri. Kai kin enggo kubahan man anakku e? Apakah kita hanya menyediakan segala kebutuhannya? Tapi kebutuhan kehadiran seorang orang tua, ntah pe figur seorang orang tua e, la tergantiken rikutken kai si ibereken kita man bana. Kehadiren dirita, kehadiren kedekatenta ras ia, ras si debanna. Jadi arah bahan PA minggu enda, i bas mendidik anak, enda penting kal si bereken pendidiken ras disiplin man anakta. E maka kai si kataken i bas kitab Kuan-kuanen enda, "Adi salah anakndu, pekpek," nina me bage. Si tuhuna adi nasinen konteks genduari bukan hanya kata pekpek, tapi enda banci si perdalam i bas diskusinta i bas PA Mamre minggu enda. Si pertama, rikutken bahan oratenta, kai nge pengertindu kerna ula kam mbiar-mbiaren ndidik anakndu? Adi ipekpekndu ia, labo ia mate, tapi selamat, payo. Anak-anak jaman si genduari lanai ia up to date dengan kata pekpek. Tapi kata pekpek enda bukan berarti ketika kita memukul dia, maka dia bisa mendengarkan apa yang kita ajarkan. Tapi pukulan kepada orang yang diajarkan bisa dari perbuatan kita, sikap hidup kita. Jadilah kita sebagai role model man bana. Ketika dia melihat kita, enda jadi sada ingeten seumur kegeluhenna. Adi bapaku ndube, i bas makeken waktu, i bas ngergai kegeluhen, pendahin, ras engkelengi keluarga, role model yang kita tunjukkan itu akan menjadi sada hal pendidiken si erbahanca ia mapan i bas sada paksa ketika dia sudah menjadi orang tua juga ras si debanna. Jadi labo harus dengan kata-kata ipekpek ia, tapi dengan sikap hidup yang memberikan pengajaran dan teladan bagi dia. Nomor dua, selaku kalak si erkiniteken, kai saja si arus silakoken kita i bas mendidik anak-anakta? Mari sinen penungkunen nomor dua enda, selaku kalak si erkiniteken. Berarti selaku kalak si erkiniteken, erpalasken kata enda, sada lebe ula kita biar-biar ndidik anakta. Gelah ula kal pagi anakta e salah ulah ia i bas geluhna. Si peduaken, i bas kita mendidik anakta e, jangan hanya kita bangga ketika anak kita berhasil, tapi orang tua itu juga harus memiliki kebanggaan sebagai orang tua amin pe gagal denga ia i bas mendidik anak. Tapi sada hal si isyukurina, bereken Tuhan denga kal kesempaten man bangku guna ndidik anakku enda. Jadi jangan pernah ada rasa kecewa. E maka uga ka kita enda mendidik anak selaku Mamre si erkiniteken? Selaku Mamre si tetap mengandalkan Tuhan i bas kegeluhenna, pindolah tetap gegeh man Tuhan. Ula pekerindu asa gegehndu ras kengasupenndu. Seh maka megati kata-kata Mamre e, "Ajarken min anakndu, adi aku kari ngajarken sa mis kena anak e," ningen e, la tuhu bage. Itu bukan solusi. Tapi kalak si erkiniteken tidak pernah putus asa di dalam memberikan yang terbaik. Ras kalak si erkiniteken i bas mendidik anak, selalu meminta hikmat kepada Tuhan dan melibatkan kehadiran Tuhan i bas kegeluhenna, i bas pebelin-belin ras pe ngarak-ngarak anak si enggo ipelimiken Tuhan i bas jabuna. Enda me si banci ituriken kami erpalasken kata enda, mari ras-ras kita melengkapisa, mari ras-ras kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Semangat man bandu kam kerina Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami erpalasken kata enda, Tuhan. Ajari kami gelah tetap fokus kami mempersiapken diri kami, terkhusus man kerina Mamre, gelah hadir ia sebagai pendidik man anak-anakna. Bagenda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin.